Hello guys, welcome back to my channel. Iei ewe ik itan Nipopo. Napengeni re kan uputiw ik, re kan ra kon pweiwiwi ika pweikeik. Iei upwene ekis pwan anisuk. Ika met kopwe tongeni fori an kesap oputiw ik kopwe sani. Iei upwene chok atoronachu pwe met sipwe fori, iwe sipwe reieti futukan me wochun. Make sure your knife epwe sharp. Reieti futukan me wochun, iwe reieti futukan seni sinin. Nge sipwe slice-ini eti. Non fitu kinikin. Napengeni keik me kan pwisin fouoch foumong. Sa kopwe foumong, foumong nge ukukoch. E kan pwan. Napengeni ena aramas ren, o, iwe ngang usap mongo nap akkom foumong, use sinei met upwe fori ngeni. Iwe iei met sipwene fori, reieti futukan seni chun. Iei usun om kopwe fori. Reiorong me won mechan, o pwisin sinei me tipachem nge iei usun met ua kan fori ngeni. Ewe chuk pwe sipwe sen, sapwe feseni e chawan. Ia. Kopwe sen apochokuk. Ika ka reirei onom ik. Iwe kopwe me apochokunok. Pwe kewe ra kan nikitano ra iwe wai use sinei pwe rese apochokuner. Ousap pwan noni nimengawen non taran. Pwe pwan ina chok usun nimengawen non tarach kich aramas. Sa men ning me nukun nge non fitikuku. Meni e kon fen fitikuku seni eik. Ina sa pwan rei me epek. Ina usun kopwe chok usun nge angerangerano. Ina epwe pwisin fitanong ika esap ina. Okusu me ina esap, iwe ka chok wesen reieti me wochun. Reieti, reieti. Ei, ewe epek. Ina kopwene reiochuno pwe kopwene asa, kopwene wati me won nachun. Mecheres. Mesarokok ne esar ne. Pwan iana. Sipwe fakkun fori, sipwe fakkun atotoi. Sipwe toti me won nachun. Pwan me won neni naipin. Pwan sefaniti. Ese chok no nimengawen non taran. Pwe me nimengaw ngeni anan. Porausa. Kana karoran. Sipwe pwi kunuti kan. Sipwe kunuochiti. Iei sipwene epwa feseni. Ari pwe imotoku. Pwe kese chok ureita sipwe kapichi. Sisap kapichi. Sipwe isoni. Pwe kich me pwaneni. Sisap chok ita kutta ena futukan. Uta ka chon chun me chon sini. Sipwe fakkun pwaneni. Iwe. Keti. Ise mese upwe wonge pwe ai e fofos. Me wor na kereirei tima. Maisat e mokkun. Ene watte kinikin. An epwe ierititin, ina epwe watte reirein. Iwe, ina. Na sokkun ka tongeni sonei. Iwe sinei ika kepwe pwan fen apwasa, a ururun ke sonei ka oche sasimi. Sonei ka furai ne futukan. Iwe, ina usun. Napengeni ra kan, o, sap, ina ko fomong, nipopo a ko fomong, ese chemeni chapur ina, ese, a ko pwikik. Owe mora. Pwe iei met kepwe pwan fori ngeni ach kese ko pwan mani weiti. Oua chechemeni nge meinisin mettoch sipwe fokkun save-ini. Pwe kich mi fokkun pwan eni. Sise popoutano mongo. Sia pwan tongei mongo pwe mongo repwe pwan tongei kich. Sisap mefi non imwach. A chok pwan ichirochu nge. Iwe, ian epwe nimenimoch. Iwe, sa paipop. Iei usun ika ke rei ngeni en usun, ina epwe nge irengin. Usun ewe ka reirei ina ngarap. Pwe toku. En me reimong. An ina usun ititin. Pwe reiono sinin. Pwe ika ke pwan oput nan sinin, reiono, kesap pwan tawarawar non mesom. Kepwe chok wenene mon. Kesap pwan, o, met echom. Nge epwe chok wenene nimenimoch pwe charik. Ika ka wenene masonei, naimisi, mwikei, ika sonei, vinegar, Tabasco, momono ach moset ren ei sokkun. Iwe, sipwe ne saropwa chirochiru chok. Kawei kese pwan chiri. Pwan kura ngeni ei konak non nei angei nei por. Pwe son. Ina tiach na kapwan mine ngaw son. Ukukun chok pwan. Ika ka son, kepwe kan pwan ukuap son are esap wor nusuk pwe ese pwan chiwen wor ion ewe son sa me pinat tapa. Ina pwata och ekis option nap seni ewe tei, ewe anus mwan pwe ka mani nono. Iwe ina, ka sonei a meinisin outu poum kana, a me resona poum, kesap ita a outu ita efoch outu. Iwe ina, kepwe ne iei usun. Kesap kopwani me ita a manu usun, usun ita chuk epwe pungawano nge me wor ach kei ice box sipwe me pwata ina pwata. Sa kopwani watte son. Iwe, ita son, ita no ik, nge ese tong. Ka chok aiep sepi om na container. Ka wesen eneni anon. Eneni ir non. Atetteno chur saro ka pwan iteiteni pwe epwe nenen ngutungut. Keik nge ruemon. Ka non sepi ua kop rei, ewe tapwa rei ewe. Ewe iei maso, iei ukukun, iei sepi. Me esa kopwe kewe tei wokun. Ka tongeni oponu, iwe sap ka kan isoni non om na ice box, nge ka kan nukunuk nge iwe. Mei wor eneik. Iwe, sa kunnuiti kewe, iei ewe ka reirei sonei. Iwe, sap pwan chamwan. En emon, Mi chok minatiw ewe futukan me rue pek. Mi ewe pek, pwan ewe pek. Ewe pwan chon sinin ikei oumouno pwe ousap poutano. Pun kich mi tongeni furai nei tuna fen susunumunur nge a kan mot. Ina ewe pwan epek chama. Iwe usap kinisou pwe a wes, ka tongeni tuna furai nei kan. Ika fen feiki ese nifinifin met ka mochen fori ngeni. Ifa, iwe ina, kinisou chapur, ai ennetin kapong ngenikemi, amo ei video epwe pwan anisuk. Epwe kan pwan anisuk ren om oput nipopo. Nge kinisou pun sia pwan chiechi fengen non ei fansoun kaeo ngeni ei sokkun angangen ika reirei. Iei usun ika sasimi me furai. Yes, bless, yes, yes. Very delicious. Hi guys! Yes, thank you for watching my mom's video, and subscribe and follow and share and like. Okay, bye. Bye.